kuidas sul see hooaeg nüüd läks, et aasta alguses muidugi kõvad plaanid, et ta ei käinud talvel kuskil treenimas, aga kuidas sa vaatad nüüd hooajale tagasi? Oleks võinud paremini minna. Ja mis asjad need on, mis oleks võinud paremini minna? No, Prantsusmaa nagu läks täitsa nässu ja siis... Ja Venemaa oleks võinud ka paremini minna. Mida eeldab niivõrd kõva pilliga sõitmine? No kindlasti on sõites endas asi päris kõvasti kinni, kui on nii kaugel. Minul näiteks jõud ei käi üle, võiks olla tugevalt. Siis saaks sõita võtki. Eiti on hea ja ei jaksa lihtsalt, ise oled nõrke ja füüsiline vorm ei ole nii kõva, et vastu mida teha. Edu point oli stabiilsus sellel aastal, sest ega kui kõrvalt, kes rajaras on, siis teavad, et ega ma kõige kiirem kindlasti Eestis ei ole. Peale kahte esimest kiiremat meest on kuni 7. kohani kõik väga võrdne ja seal vahel me jagasime. Ja kõikidele etappidele olin kohal ja kõik startid lõpuni, nii et ma usun, stabiilsus maksab ka midagi. Kunagi ma olen ka suusa kahe võistlust teinud ja ette on midagi mootoratast ja midagi suusast, nii et ma arvan, et sellepärast ja mulle meeldib. Oled osalenud ISPA Euroopa sarjas. Kuidas seal läinud on? Ja normaalselt. 7. koha sain. Mis sa ise arvad, mis sul kõige nõrgemad kohad on, mille sul alati puudu jääb? Ja stardis, ma arvan, on vaja veel veits timmida ja ennast timmida ja kõike natukene siis hakkab tulema. Ei no natukene on ikka harjutatud, aga no võiks rohkem. Sa arvad, et see üle meeter 90 on veel sobilik nagu jätisporti arvestada? No ma ei tea, nagu näete, vaid see sobib küll veel. Thank you.
Endale üllatuseks või oli see nagu ootus, et tulevad kaks esikohta? No, eks selle nimel on päris palju tööd tehtud, et ega ta päris üllatus ei olnud, aga eks ega ei saa nagu ühtegi apsu sisse lasta, et kogu aeg tuli mõelda, et mis moodi nagu ettevalmistada võistlust ja mis moodi startida ja mis moodi nagu sõita ja ega see lihtne ei ole tegelikult. Stokis viimane start, kus oli nagu otsustav, et mis on see maha öeldud, et nagu 17 eelnevat starti oli enne seda nagu mõtletud, et viimane 18. start luges nagu nii hooaja kokku võttes, et kes siis nagu jääb peale, mina või Marko. See oli Margusega ja tema jäi peale see aasta. Tehnikad on toiminud ideaalselt ja ka endalgi. Kõik on nii nagu on, et tegelikult konkurentsi on üle vähe. Noh, me Margusega põhimõtteliselt sõidame koos end võidu. Järgmine aasta tahaks mingit EM, MM kindlasti proovime minna. Et see on nagu mõtetu niimoodi siin sõita. Kahekesi võidu sõita ei ole nagu eriti huvitav.
kuskil kollased poiss seal seespool on madalik, seal on mul, eile käisin, mul oli seal 10-15. Ütleksin, et üks aasta veel ja siis meie etisõitjad suudavad maailma esikoha peal, aga kolme sisse küll ennast sõita. Et me oleme teinud viimase paari aastaga väga suure hüppe ja meie tipud on juba teist aastat maailma meistrivõistluste õhkkonda nuusutanud ja sealt ka punkte saanud. Tehnikaspordis on muidugi tehnika, mis mängib kõige suuremat rolli, aga meie mehaanikud on saanud ka juba paari aastaga kõik nipid teada, et nüüd on veel reguleerimises asi ja eks sõitjad on ka ikka endast väga palju annud, hakates juba treenima veebruaris ja jääkülmas vees, et siin on tulemus tuleb. Põhiprioriteedid on Eesti meistrivõistlused, 6 etappi korraldada pluss Jeti festival Ristnas ja kindlasti oma tippsõitjaid saata maailma meistrivõistlustele ja seal punktide peale sõita. Et esimene sõit tõmbas ruska sirge peal ära, ei saanud sõita, teine sõit läks fantastiliselt hästi ja kolmas sõit kurad püüsis jätab nii soovida, et ma ei tea. Käisin puhkamas ja lüksin uuesti, mehaanik ütles, et ei ole siin midagi, tõmba tagasi rajale ja läksin raja tagasi, kas see hammastega lentsus kinni. Number 69, have we missed one boy, have you seen?
Õnneks on võistluste tase nagu läinud selles mõttes ülespoole, et meie võistlejad on käinud ka kõvasti väljas, see on arendanud nagu kogu jetisporti Eestis. Võistlejate arv oli läbi hooaja suhteliselt stabiilne, kõik võistlused toimusid, õnneks kõik korraldajad said suurepäraselt oma ülesannetega hakkama ja noh, see ongi põhiline. Et tegelikult on lähtud vist Euroopas sinna maale, et võistlus tuuakse inimestele linna kätte. Et ütleme selle koha pealt kindlasti Pärnu on selline koht, mis on kõigile atraktiivne nii sõitjatele, kui seal oli probleem, et natuke nagu ohtlikuks peeti, linnaisad pidasid, siis tegelikult ei ole asi nii hull, et mujal maailmas tehakse palju ohtlikumaid asju. Ja noh, võib-olla kuskil niimoodi kaugetel meredel on selles mõttes probleem, et sinna rahvas ei jaksa tulla eriti pealt vaata, et võistlejad tulevad ikka kohale. Aga niisugust lemmik kohta tegelikult mulle ei ole, see sõltub ikkagi korralduse nagu meeskonnast ja korraldajatest see, kas koht on hea või halb. Kohal ei, kohtadel ei ole üldiselt teda midagi, et kus vett on, seal sõita saada.